Jes, saluton, carai samideanoi. Hodiaŭ mi intervjuas unu belan junulon el Brazilo. Ties nomo estas Rodrigo, do unue mi petu al li sin prezenti. Bonvole, Rodrigo! Saluton, geamikoj, ĉiam granda honoro kaj plezuro esti konviti ĉiuj ĉi tie. Do, mi nomiĝas Rodrigo Tavares, mi loĝas en Natalo, la urbo de la suno. Kaj ĉi tie estas ĝenerale ege varma. Mi estas psikologiisto aŭ psikologo. Kaj mi ŝatas Esperanton, mi laŭeble studas ĝin antaŭ kelkaj jaroj. Kaj ĉiam estas granda plezuro partopreni en Esperantaj renkontiĝoj ĉeeste. Aŭ per interreto ĉi tie aŭ en aliaj lokoj. Jes, bone. Kaj kiom da familianoj vi havas? Bone. Ĉi tie en Brazilo familio estas multaj homoj, sed ĝenerale estas miaj gepatroj, estas mia frato, estas mia nevo kaj mia bofratino estas la plej proksimaj kaj estas multaj kuzoj. Gekuzoj, geonkloj, ili ĉiuj loĝas iomete proksime al mi aŭ en aliaj landoj, sed ankaŭ mi ŝatas laŭeble daŭri la kontakton kun ili, paroli kun ili. Jes, bone. Do ĉu vi estas studento aŭ laboristo? Mi laboras kiel psikologo. Mi helpas la homojn trovi laborojn. Estas tre interesa, laŭeble. Oh, ĉu vere? Ĉu plejparte vi helpas junulojn? Jes, mi helpas junulojn, maljunulojn, virojn, virinojn, ĉiuj laŭeble. Ili venas kaj ankaŭ mi helpas la firmaojn, kiu serĉas laboristojn. Do estas sufiĉe bona laboro, ĉar generale la homoj feliĉas je la rezulto. Do kiam vi laboras en tiu kampanjo, ĉu vi ne havas malfacilaĵon? Jes, defioj ĉiam havas, ĉar estas homoj ĝenerale kiu bezonas laboron ege rapide, ĉar la situacio ne estis bona. Aŭ estas tre malfacilaj situacioj kelkfoje, sed ĝenerale mi havas bonajn kunlaborantoj kaj kune ni apogas unu la alian kaj ni sukcesas laŭeble. Do estas plezuro. Jes, mi pensas, ke vi tre bone helpas ilin kaj vi ankaŭ povas bone konsoli lian koron, moligi bonan etoson. Mi sentas tiel. Mi faras mian eblon. Jes, bone. Do, kie vi loĝas? Mi loĝas en Natalo, kiu signifas kristnaskon en la portugala. Do, ĉe tie estas ege varma urbo, plena el plaĝoj, vidindaĵoj, belaj pejzaĝoj. Do ĝenerale la homoj venas ĉi tie por dum la liberaj tagoj por profiti la bonan sunon, la venton, la plaĝojn. Venas homoj el iu ajn landon. Estas tre bone naĝi kun la delfenoj, tiel estas simplaj aferoj ĉi tie, kiu mi plej ofte mi ankaŭ ŝatas fari tion laŭeble. Jes, bone. Do en Brazilo nun estas en kiu sezono? Bone, ĉi tie mia urbo, mia regiono ĝenerale estas nur du sezonoj: somero kaj infero. Ĉar la temperaturo ĉiam estas proksime al 30 Celsiaj gradoj. Do eĉ vespere estas proksime al 26, 28. Do ne ŝanĝas multe dum la jaro. Mi tute ne scias, kiu sezono estas en Brazilo, sed ne estas tion
en la tuta lando, en la suda parto, en la plei sudan parton, tie en la plei suda parto generale estas la sezono, oni povas klarigi ĉu estas printempo, somero, vintro, kotopo, ĉi tie mi tute ne scias. Oni povas uzi la saman vestaĵon dum la tuta jaro. Ah, yes. Ĉu vi ŝatas someron? Yes, mi ŝatas altan temperaturon laŭeble. Vidu, mi montras ĉi tie rapide. La homoj profitas ĉiun dum la tuta semajnfinon tiel. Oni iras al la plaĝo, al naĝejo. Ili dansas, prenas bieron, ridas. Do, estas tiel dum la tuta jaro. Wow, do... belega! Yes. Ankaŭ estas ofte iri al kelkaj lokoj, sed estas alia interesa afero ke la sunsubiro ĉi tie en Brazil, en mia urbo, okazas je la kvina kaj duono ĝenerale, posttagmeze, ĉiutage, do poste estas mallumo. Ah, ĉu vere? Ne imagu la afero por mi. Tuta jaro kaj tio estas rapida, do ni diras ĉi tie ke la nokto falas. Wow, vidinde. Yes, sed de la kvina matene, frumatene la suno jam estas sufiĉe forta. Dum la plej fortaj altaj temperaturoj ĝenerale mi preskaŭ bezonas kaŝi min de la suno, ĉar la temperaturo estas... La sunlumo estas forta. Jes, nun, je kioma horo estas ĉe vi? Nun estas la 9 kaj 40 matene. Jes, ĉe mi en Koreio vespere saman horon je la 9 kaj 40. Mi diferencas dekde horojn tre interesa. Jes, je tie mi ankoraŭ vivos la sabaton. La tu presco tutta. Yes, tre interessa affero. Kai chi è vi povas exti Esperanton? Ah, bone. Kiam mi estis infano, mi iris al scienza foiro con mia gepatroj. Kai tie mi konis nekredeblan interesegan kai bonegan sinjoro nomata sinjoron nomata Ivaldo, li estis la presidanto de la estata asocio, de la loca estata asocio de Norda Rio Grande. Cai mi, li estis tre tranquila homo, cai li parolis al mi pri Esperanto, cai mi pensis, do, si la homo e quiu parolas tiun lingvon estas tiel boncora, agrabla, valoras la penon lerni gen, iam mi lernos tiun lingvon. Kai poste multaj da jaroj mi malfermis ĵurnalon, lokan ĵurnalon ĉi tie, kaj mi trovis novaĵon, kiu estas: junulino el Natalo vojaĝas la mondo per Esperanto. Kaj mi diris: bone, mi kredas ke estas la tempo, ĉu? Kaj mi kontaktis ŝin, kaj ŝi diris al mi: ah, Rodrigo, ĉu vi volas lerni pri Esperanto? Kial vi ne vojaĝas al la junula renkontiĝo de Esperanto la de nia regiono okazos dum la venonta semajnfino? Kaj mi dum la venonta semajnfino kaj mi diris: kial ne, ĉu? Do mi iris tie kaj mi faris bonegajn geamikojn, eĉ se mi ne bone regis multajn frazojn dum tiu tempo. Kaj ili ne nur parolis bone Esperanton, sed ankaŭ ili parolis plurajn aliajn lingvojn. Do mi revenis ion hontita, ĉar mi ne bone povas regi Esperanton tiutempe. Kaj kiam mi revenis, mi komencis studi pli bone Esperanton kaj aliajn lingvojn, kaj mi partoprenis en pluraj Esperantaj renkontiĝoj. Kai dum tiu tempo ankaŭ mi eniris en la programo Ekparolo, kaj mi parolis kun multegajn bonegajn esperantistojn de tuta mondo. Do estis tre interesa, estis bonega kaj tre agrabla esperto. Multaj el ili mi ankoraŭ parolas eĉ nun.
kai kiel vi, ekzemple. Dankon al la. Jes, vi pravas, vi renkontiĝis pere de ekparolo, vi estas nevo kaj mi estas onkolo, sed mi pensas, ke vi bone pli bone parolas ol mi, sed ne gravas, mi tre ĝojas amikiĝi kun vi kaj pere de vi mi povas bone lerni Brazilon, brazilan kulturon, komunikadon. Mi tre ĝojas kaj danke al tiu sperto mi mia lingvokapablo de la kiel onklo pli kaj pli kreskas kaj ĝis nun mi daŭre povas helpi aliajn komencantojn loĝante en diversaj landoj. Jes, dankon, mi dankas vin. Jes, esto alian demandon. Do kial vi daŭre lernas kaj instruas kaj ankaŭ vi gvidas junulojn? Kial vi daŭre agadas por nia afero? Yes, tiu estas tre interesa temo, vere. Ĉar ne nur en Esperanto, sed en multaj aliaj lingvoj, la homoj lernas la lingvon, sed tute ne uzas ĝin, kaj poste tute forgesas, ĉu? Do, pro tio mi laŭeble decidis ĉiam havi la kontakton, laŭeble ĉiam lerni, legi ion, ekzemple, en Esperanto-sumo, sed vere mi kaj la aliaj samideanoj de mia regiono ni komencis organizi ankaŭ esperantajn renkontiĝojn ĉeeste en vendejaro, iras tie, prenis seĝojn kaj kunportis tekstojn kaj legi kune kaj parolis en Esperanto, faris aliajn eventojn. Ĉiumonate ni faris prelegojn en Esperanto en la sidejo de la Esperanto-asocio. Ĉe tie la loka Esperanto-asocio estis de 1940, sed estis esperantistoj antaŭ al tio. Sed estis kaj ankaŭ estis bonega biblioteko tie, estis bonegaj esperantistoj, kiu bonege regas Esperanton. Tiel ni ĉiam ekzercas nin kaj ni disvastigis ankaŭ la inviton al aliaj esperantistoj kiu venas de aliaj landoj, kiu venas el aliaj regionoj de Brazilo, ili povas prelegi en nia sidejo kaj ni montras iomete la urbon, ĉiam laŭeble ni ricevas esperantistojn el aliaj regionoj ĉi tie, kiu venas por ferio aŭ iu ajn. Kaj krom tio ankaŭ dum la pandemio, ĉar ne eblis organizi ĉeestajn renkontiĝojn, ni faris per interreto. Do por travivi la kvarantenon, eventa servo multe helpis min. Do mi estis iom sola dum tiu tempo, kaj laŭeble mi partoprenis en pluraj esperantaj renkontiĝoj per interreto. Kaj ankaŭ mi organizas kelkajn el ili. Eĉ nun mi ankoraŭ faras kelkajn, do ni parolas kun la geamikojn, ni konas novajn samideanojn, estas tre interesa. Kaj kelkaj semajnoj ni revenis al ĉeestaj renkontiĝoj. Hodiaŭ ekzemple okazos ĝi. Jes, mirinda afero. Jes, fakte mi tute konsentas kun via opinio. Kiam ni komencas lerni unu lingvon, sed se ni ne uzas la lingvon, ni tute forgesas tre facile aŭ tre rapide. Sed via propono aŭ via agado estas tre bona rimedo por ni ĉiuj. Kaj kiel vi povas ekscii Esperanta sumo? Jes. Kiam mi partoprenis en la programo Ekparolo de educado.net, estis tre interesa, ĉar mi povis paroli kun spertaj esperantistoj de pluraj partoj el la mondo. Do tie mi parolis kun Anjo el Hungario, kaj ŝi diris: Rodrigo, se vi volas plibonigi vian Esperanton, vi devis ne preniri en Esperanto-sumo. Do mi kaj aliaj geamikoj de aliaj partoj el Brazilo ni partoprenis en mia unua sumo, ekde tion mi ĉiam ĉeestas en ĝi. Estas tre interesa. Mi prenis librojn, diversajn librojn el la biblioteko de la asocio, aŭ aĉetas librojn kaj ni legas, kaj tiel estas.
Ekde tiam Brazilo tiam estas unu el la kvar landoj kun la plej granda kvanto da partoprenantoj dum la lastaj eldonoj. Kaj mi tre ĝojas partopreni en ĝi. Yes, mi pensas ke niaj kanaloj kiuj estas abonantoj ne scias kio estas Esperantismo, vole pli klarigu al ni. Ah, Esperanta Sumo estas projekto farita de sinjoro kiu vere amas Esperanton, nomata Hori Yasuo, li kreis tion ĉefe unue por homoj kiu loĝas en lia lando, kaj poste la afero pligrandigis, kaj li revas ke iam la homoj povas legi ion. Kiel funkcias? Estas simpla. Oni povas elekti iu ajn Esperantan libron kaj tiel poste ili povas diri kion da paĝo ili legos ĉiutage. Ekzemple, tio estas brazila libro en Esperanto, Vivo Sekaj. Kaj vi diros, oh, mi legos ĉiutage unu paĝo dum 10 tagoj, kiu okazas, tiu eldono okazas en la neparaj monatoj de la jaro do. Dun exemplo o caso en la venonta monato e la oca diz la do deco dua mi credas do mi digas mi legas tiu tage kvin pagoj do tiu tage dum deco vin tagoj se mi legos un pagio mi venkos ne estas kontraŭ iu ajn estas kontraŭ la malfacilecoj de la vivo kiel tro da aferoj por fari la cego kotoko do estas tre interesa. Kaj tiel mi ĉiam legas bonajn librojn, tio helpis min denove legi pli, ĉar kiam mi estis adoleskanto, mi ŝatis legi, sed poste pro multaj aferoj de la vivo mi ne tion ofte legis librojn, do mi revenis al tiu kutimo, estis tre bona por mi. Kaj estas simpla afero, ĉar ekzemple la homoj diras: "Ah, Rodrigo, ĉu mi povas diri ke mi legis kaj mi vere ne legis?" Kaj oni diras, je, certe, sed vi trompas se men. Vi ne trompas. Kaj la homoj demandos, generale demandas, Rodrigo, ĉu Esperanto Sumo ni batalos kiel lupisto Sumo? Kaj ne, tio okazas, ĉar tiu legado okazas dun la Esperantaj kompeticioj, la Sumoa kompeticioj en Japanio, do estas tiel, estas sufiĉe grava sporto tie, kaj okazas la Esperanta, la sumoa luktado, okazas tiu legado. Tio estas tre interesa. Kaj mi trovas tion bele, partoprenas homoj el multegaj landoj, kaj tiel multaj bonaj Esperantaj libroj estas legataj dum tiu tempo. Kaj estas simpla afero, mi trovas ĝin afabla, bela, kaj tiel mi partoprenas. Sed certe estas multaj aliaj rimedoj. Ne gravas trovi nur unu. Oni povas elekti ke la rimedoj kiu estas plej grava al ili. Estas esperantistoj kiu ŝatas nur legi kaj ne multe paroli kun aliaj esperantistoj. Kaj ankaŭ estas male. Estas esperantistoj kiu ŝatas paroli multe, sed ne ŝatas multe legi aŭ iri al ĉeestaj renkontiĝoj, kaj tio ankaŭ valoras la penon. La plej bona afero estas tio, ke la homoj amuziĝu. Jes, vi pravas, vi tute pravas. Kaj mi pensas, ke vi ŝatas legi librojn. Ĝis nun, kiu estas la plej ŝatata aŭ amata la libro por vi? En Esperanto, que mi vere chates estis traduquita, né? Estis originala. Mi vere chates libron de aventuro, nomata Orm Larudia. E o libro parolis pri iu nulo, que o voyages multa in landoin antau pliol mil iaroi, cai vivis multa in aventuroin. La libro estas plena el aventuro que estas tion plena da aventuro que kelk foje mi bezonas fermi ĝin kaj diris:
inspire kaj diri bone, mi devo mi povas daŭri la legadon. Tiel estas. Kaj mi trovis ĝin tre interesa kaj ĝis nun multaj filmoj kaj serioj en televidilo prenas el kun enhavo de tiu libro. Kaj mi kiam mi vojaĝis al Universala Kongreso de Esperanto en Finnlando, mi konis la tradukiston de la dua volumo, kiu ankaŭ estis tre bona, sinjoro Sten Johansson. Do estis tre interesa. Mi aĉetis la duan volumon kaj mi ankaŭ legis kaj mi trovis ĝin tre bona, tre agrabla. Mi estis iom defia, ĉar antaŭ mi nur legis librojn kiel vere aŭ fantazie de Claude Piron, Kotopo. Sed tiu libro estis tre agrabla. Post tio mi ĉiam prenas aliajn librojn kaj legas romanojn. La lasta estis La Estona Urbo de Anna Lovstein. Tre bona libro. Mi multe lernis. Kaj kiam mi povas, mi prenas la vortojn kiu mi pensas ke mi iam uzos. Do mi notas ĝin kaj mi provas lerni ĝin. Kaj estas ĉiam ankaŭ kelkaj vortoj kiuj mi diras bone. Mi ne ofte uzos tiun vorton, do mi ne tiom zorgas por lerni ĝin. Sed estas ege bona rimedo. Do ĉu vi povas iom prezenti la libron Ŝtona Urbo? Jes, La Ŝtona Urbo estas tre agrabla libro kiu parolas pri iu virino kiu loĝas en la antikva Britujo, regiono de Britujo, kaj tie ŝi loĝas en ege malgranda komunumo kiu ne tion kelkfoje bone rilatas kun la aliaj, kaj komencas veni la romanojn, la romianojn de antaŭ pli ol mil jaroj, pli ol preskaŭ du mil jaroj. Kaj tiu romanoj iam atakas la vilaojn, la urbetojn, kaj kunportas ŝin kaj kelkaj amikinoj al Romo, kiel sklavinoj. Kaj tio estas la rakonto de ŝi, ke kun ŝia vidpunkto pri la romia socio de tiu tempo, kaj la rilato inter diversaj religioj kiu ĉeestis tie, kiu estis tie kiel la unuaj kristanoj, la homoj kiu venis el Afriko, homoj kiu venis el aliaj regionoj, kaj kiel estis manĝi tie, kiel estis vivi tie. Ŝi havis bonan sorton tie, kaj ŝi sufiĉe bone travivis la situacion, sed certe ne estis facila, kompreneble. Sed estis tre interesa pensi pri tiu vidpunkto de simpla homo, ne nur de pensi la urbo kaj la socio laŭ la vidpunkto de tre gravaj, tre riĉaj homoj. Do estas simpla virino kiu ankaŭ estis sklavino kaj poste liberiĝis kaj faris sian vivon tie. Estis interesa. Mi vere ŝatis pensi pri aliaj vidpunktoj. Jes, bone, ankaŭ mi volas preni la libron La Ŝtona Urbo, verkita de Anna Lovinski. Jes, bone. Jes. Kiam mi komencis fariĝi onkolino de projekto Ekparolu, fojfoje kelkaj junuloj el Brazilo trafis mian pordon kaj ili diris: "Oh, Ludoviko diras al ni ke oh, vi venu al ella!" Do mi tre entuziasme kaj tre kun honoro mi akceptis ilin, ĉar en la komenco mi estas ne tiel populara onkolino en Ekparolu, sed dank'al via helpo mi povas bone ricevi novajn bebojn el Brazilo, kio estas tre bona helpo por mi kaj ankaŭ por nia afero. Kiel vi povas pensi kaj agi tiele por ni? Oh, estis ke ĉiuj ni
esperantistoj ĝenerale ni lernis la lingvon ne denaske, ĉu? Do ni ĝenerale havas paciencon, ni ŝatas helpi aliajn homojn kiu volas fari la saman vojon. Do tiel mi faras. Mi serĉas junulon kiu ŝatas Esperanton kaj mi montras iomete, mi invitas ilin por partopreni en nia renkontiĝo. Kaj mi kredas ke vere gravas ke la homoj konu esperantistojn de aliaj landoj kaj paroli al ili kaj pensi pli internacie. Nuntempe mi parolis kun esperantistoj de pli ol 19 landoj. Iam parolis en ĉeeste per interreto, kotopodo por mi, kiam okazas iu ajn malbona afero en la mondo, mi ĉiam pensas: oh ve, ĉu mia amiko sufiĉe bonfartas aŭ ne, kiel estas la situacio. Do ĝenerale estas tio. Vi rimarki ke la mondo estas plena de geamikoj kaj eblecoj. Gravas paroli kun aliaj esperantistoj kaj lerni ankaŭ el ili kaj fari amikecon, ĉar mi kredas ke la paco ripozas sur ĉiuj amikecoj en la mondo, kiel estas ĉefe inter homoj el malsimilaj landoj. Pro tio mi ankaŭ kaj estas alia interesa afero kiam vi parolas kun aliaj esperantistoj de aliaj landoj, ĉar oni povas vere kompreni kaj rimarki ke Esperanto funkcias, ĉar la homoj tute ne parolas vian lingvon, nur Esperanto. Tio estas tre interesa. Do estas bonega kaj rimarkinda sperto por multaj el ili. Tiel mi ĉiam rekomendas bonegajn onklojn kiel vi, Elia. Kaj mi vere dankas al vi tion. Yes, dankon, yes, danke al via helpo, mi povas ricevi bonajn ŝancojn ekparoli kun novaj nevoj. Tio donas al mi frazon. En la komenco mi fakte tre timis, ofte tremas mia koro, sed ju pli mi renkontiĝas kun brazilaj nevoj, des pli mi havas forton, frazon, kaj mia lingvokapablo nature pliboniĝas. De tiam mi pensas ke nevoj estas bonaj instruistoj por mi. Jes, ili demandas aferojn kiun ĝenerale neniun pripensis antaŭe aŭ interese, ĉar ili ankaŭ estas ĝenerale scivolemaj kaj tio estas bona afero, bonaj temoj por babili. Jes, certe jes. Do ĉu vi scias brako? Io? Braco, la evento. Yes, mi conas. Ĉi tie en Brazilo estis ĉiam dum mia lernado de Esperanto mi faris bonegajn geamikojn kaj mi fieras pri tiu amikeco, ĉar ili multe instruis al mi kiel sinjoro Adonis Kaliba. Li antaŭ jardekoj bonege laboras ĉi tie por instrui homojn Esperanton al homo. Esperanton estas tre interesa. Do estas tiu projekto nomata programo. Estas tiu programo nomata programo Mia Amiko. Li helpis milojn da homoj lerni Esperanton. Kaj tiel mi ankaŭ parolis al li kaj ni ĉiam faris tiun renkontiĝojn per interreto. Kaj Adonis kaj la geamikoj tie organizis tiun belegan projekton kun bonegaj esperantistoj el Suda Koreio, kiu estas brazila kaj korea renkontiĝo por paroli kaj lerni multe pri unu la alian. Mi kredas ke kiam ni uzas Esperanton kiel rimedo por ankaŭ atingi aliajn kulturojn kaj kompreni alian kulturon, ni estas pli Mi comprenas pli multe pri nia homa situacio, pri kiu estas la simileco kaj la malsimileco inter kulturoj, landoj, vivoj. Do tio estas tre riĉa esperto kiu Esperanto povas ebligi al la homoj. Pro tio mi vere trovas Brako
tre interesa por ambaŭ landoj, ĉar tiel ni povas multe lerni pri unu la alian, kaj ni povas ankaŭ fieri pri tiu kontakto, ĉar Esperanto estas bona rimedo por fari tiun kontakton kun la mondo, ĉu? Ĉar se vi iras al iu ajn lando, ĝenerale vi povas diri: "Ho, oh, mi parolas la anglan. Ho, oh, mi parolas la hispanan." Kaj la homoj ĝenerale povas diri: "Bone por vi." Sed se vi iras al Esperanta rimedo, medio, kaj diras: "Bone, saluton, mi parolas Esperanton." Kaj la homoj: "Venu ĉi tie, ni iros al iu ajn lando, iu ajn loko, ni parolos, venu ĉi tie, ni manĝos kune." Kaj tio estas lingvo de amikeco, ĉu? Do tio estas tre bona, se ni ekzercas tion. Kaj dum mia Esperanta vivo mi bone vidis tion, ke tiu kontakto inter la homoj estas gravega afero por la plibonigo de nia mondo e de nia Esperanta mondo, Esperanta komunumo. Jes, certe, mi tute kontentas kun vi, kaj viaj vortoj tre varmigas mian koron. Kaj mi ankaŭ vidis, ĉu vi prelegis en la projekto Prako? Aŭ prezentis ion? Jes. Kelkfoje mi prelegis pri Brazila Esperanta komunumo, pri Brazilo, pri temoj rilataj al tio, kiu pri regionoj, klimato, estas tre interesa. Kaj kompreneble ne estas nur unu preleganto, estas diversaj, do ni povas lerni el multaj aliaj landoj, ankaŭ en de Suda Koreio kaj Brazilo. Estas tre interesa projekto, ĉar oni ne nur prezentas pri kulturo aŭ informoj pri la lando, sed ankaŭ ebligas al la homoj paroli unu kun la aliaj. Do tio estas tre interesa. Tio multe helpas. Yes, danke al Brako, Brazila-Korea renkontiĝo, ankaŭ mi havas ŝancon amikiĝi kun novaj brazilanoj, kaj ankaŭ mi trovis Edison, kiu estas mia antaŭ nevo. Do en tiu loko li nomas min: "Oh, Ella, mia onkulino!" Do mi tre ĝojas kaj mi fieris. Tia aliaj koreoj: "Oh, ĉu vi estas lia onkulino, Ella?" Do mi: "Jes, certe." Do tiel mi ege fieris, kaj mi devas daŭre ekparoli kun aliaj homoj. Do ĉu vi povas iom prezenti pri ekparolo al nekonataj abonantoj? Ah, certe. Bone, ekparolo estas projekto en la retejo edukado.net. Estas tre interesa programo. Tiel funkcias tiel: oni povas fari, oni aliĝas al la retejo, kaj poste oni trapasas kelkajn ekzamenojn, kaj poste oni povas elekti kun kiu vi volos paroli. Do vi klakos sur verdan rektangulon kaj montras kian kaj je kioma horo eblas paroli kun kelkaj homoj. Do vi mem povas elekti kun kiu vi volas paroli kaj eniri en ĉi tiu en Skype por paroli kun ili. Estas tre interesa, mi vere rekomendas. Vi rajtas ricevi 10 parolo sesiojn, sed se vi volas, vi povas peti pli dek, kotopo. Estas ankaŭ Brazil amiko nomata Eduardo, kiu parolis kun multegaj da esperantistoj. Oni ne bezonas paroli kun malsimilaj esperantistoj, se oni volas, povas paroli nur kun unu. Kelkaj da ili ni tro amikiĝas, ekzemple, kelkaj da ili estas unu el kiu mia geonkloj tie, kiu ni parolas ĉiusemajne, ni laŭeble je la sama horo kaj tago ni parolas almenaŭ unu horo, kaj tiam estas giganta honoro kaj plezuro. Kaj tiel estas vi mem povas elekti, kaj vi povas elekti pri kiu temo vi volas paroli: pri libera babilado, pri prononcado, pri historio, inter aliaj temoj. Estas tre agrabla. Kaj poste la babilado vi povas taksi
kiu kial estis la esperto, vi povas diri iu ajn kelkajn aferojn al la geonklo. La projekto dividas inter geonkloj, kiu estas espertaj esperantistoj, kiu povas, kiu volas helpi la homojn, kaj genevoj, kiu estas homoj, kiu volas plibonigi sian Esperanton, ĉefe en la parolkapablo. Tiel oni povas elekti la homoj kaj paroli. Vi povas pensi pri gramatiko, pri diversaj temoj por plibonigi, aŭ doni bonajn konsilojn al vi por elekti bonajn rimedojn por plibonigi vian Esperanton, kiel sumoo, kiel retejoj, kiel bonaj interesaj aferoj. Sed mi credas que unu el la plej interesa afero de Ekparolo estas que ni parolas con homoj kiu lernis Esperanton kaj que daŭre uzas Esperanton. Kaj tiu estas unu por mi la plej grava afero, ĉar kiel uzi Esperanton ofte por ne forgesi ĝin, tio estas interesa demando. Kaj multaj de la geonkloj montras al vi kelkaj vojoj por fari tion. Kelkajn volojn por vojojn por fari tion. Jes, do estas tre interesa maniero. Kaj tiu kontakto helpas la homoj iĝi pli kuraĝa kaj interesa por plibonigi sian lingvan kapablon. Yes, vi bone klarigas pri tiu projekto, kaj mi esperas, ke tiuj, kiuj ne ankoraŭ scias Ekparolu, venu al Ekparolu kaj frapu la pordon. Ekparolu tre helpas vin, ĉiujn novajn komencantojn. Yes, but ancora estas multaj homoj kiu estas ion hontas kaj ion mete timas, sed provu, ne zorgu multe, oni devas provi por vidi ĉu kiel estas kaj iĝi pli kuraĝa, ĉar multaj homoj bone komprenas la lingvon, sed bedaŭrinde kiam oni volas paroli ion tiun iomete timas kotopo, sed estas parto de nia pli bonigado kiel esperantistoj fari tion, ĉu? Kaj estas bone. Kaj bonega esprimo. Ne nur kiel lingva lernanto, sed kiel homo. Tio estas ankaŭ bona afero. Jes, kompreneble. Ankaŭ mi tre ŝatas Ekparolu. Kaj post koronaviruso, al kiu lando aŭ al kiu urbo vi volas vojaĝi? Bone, se eblos, mi vojaĝis al iuko en Nederlando post kelkaj monatoj, sed mi ion tro timas pro lasi ankoraŭ, ion dubas pro la situacio, ĉar estas la milito, estas ankoraŭ ni ne tion certas pri la situacio de la koronaviruso baldaŭ, do mi iomete ne tion kuraĝas vojaĝi eksterlande nuntempe. Kaj pro tio mi plej ofte mi credas ke dum tiu jaro mi iros nur al brazilaj renkontiĝoj pli proksime aŭ en Brazilo almenaŭ. Sed eble mi iros aliaj landoj el Sudameriko, kiel Argentino, Urugvajo, eble Paragvajo, iom proksime al Brazilo, ĉar eble en Brasila renkontiĝo okazos en São Paulo en la lastaj monatoj de la jaro. Mi ankoraŭ atendas la disvastigado de tiu informo. Kaj poste mi certe ĝojos partopreni en ĝi kaj renkontiĝi la samideanojn. Ekde multe mi sopiras renkonti ilin. Jes, bona ideo kaj sekura rimedo por luna mi. Kaj nun estas en Brazilo. Kia situacio pri koronaviruso? Bone, ĉi tie preskaŭ neniu plu zorgas multe pri tio, ĉar oni povas ne plu uzi surhavi maskon, do ili povas iri al la
vendeiaro, alla plagio, al iu ain locon sen masco. Mi ancora surhavas mascon, cion mi eliras. Sed mi credes che la... Cai generale la situatio plibonigis multe, ma ege malmultai da homoi mortas pro coronaviruso. Cai plei parte de la homoi prenis la trian cae la quaran doson de la vaccino. Do, mia familia en ciui iomete malionuloi prenis de la quaran doson. Do, mi estes iom pli tranquila pri tio. Ai plei parte la esperantisto e de la esperanta citie de la esperanta comunumo iam prenis, sed la situatio estis antaue tre malgioia, pro tio mi ancora ne demetas mian maskon, cae mi daures por la dun la venontae monatoi almeno. Sed cian la situatio estis pli, ege pli tranquila, cae ne plu casos grande e problema e mi atendas la situazio en Chinio, char mi iom mete dubas que el estas la mi iom timas la situazio ie ai mi volas sici que en la situazio estas tranquila en iu ain London mi iĝos pli tranquila ai mi povos pensi pri demeti mian maskon. Dankon kaj kion vi pensas pri la milito inter Ukrainio kaj Rusio? Mi pensas ke estas terura situacio por ambaŭ landoj kaj ankaŭ por la mondo. Ĉi tie la prezo de la tritika faruno iĝis pli alta kaj tio ankaŭ estas terura novaĵo. Ĉar se la en multaj landoj oni dependas de la manĝaĵoj kiuj estas produktitaj en Rusio kaj Ukrainio, kaj kun la plej alta prezo la homoj iĝas pli maltrankvilaj kaj tiu povas esti minaco por la registaroj kaj tiu kreas ion dubeman situacion en multaj partoj de la mondo kaj povas krei minacon al la paco en multaj landoj. Kaj krom tio, mi neniam kredis, ke Rusio invadu Ukrainion, sed bedaŭrinde tio okazos. Do mi estas pri necerta pri la estonteco. Do mi timas, ke la homoj faros pli granda instultajo in que al usi atomica in bombo in ai tiu povos esti terura in situazio in mia landorit mi in mia lando estas la kvara pli granda comunumo de Ukrai que o de Roma que o venis al de havis praulo en Ukrainio. Kaj mi havas multajn ukrainajn geamikojn, ankaŭ rusajn geamikojn. Do por mi estas kiel frata milito inter popoloj kiuj devis esti amikoj. Kaj havas grandan kundividon de kutimoj, lingvoj, ideoj, historio. Do tio estas tre malĝoja situacio kaj krom tio estas multaj da rifuĝintoj. Ni ricevis kelkajn el ili. Ĉi tie en Brazilo estis urbo kiu la plejparto el la loĝantoj, preskaŭ 90% de la homoj devenas aŭ havas originon en Ukrainio. Mi ŝategas ilin ankaŭ la kulturon, kotopo mi havis geamikojn ĉi tie kaj ankaŭ en per interreto. Mi vizitis Rusion antaŭ kelkaj jaroj, mi konis bonegajn geamikojn, samideanojn el Ukrainio. Do pro tio tio iĝas min malfeliĉa kaj malĝoja. Espereble la situacio estas solvita kaj la milito haltas, ĉar tio estos terura ne nur por Ukrainio kaj por Rusio, sed por la tuta mondo. Minacas la pacon kaj povas iĝi
pli complica afero por ciui. Certe. Do in latino, do kion vi volas diri al mia kanalo? Ah, mi ege gratulas al ciui, espereble miai vortoi povas esti utila por iu ain. Mi estas disponebla se iu volas paroli al mi, contacte min, au dubi pri io, mi felice clarigos iu ain, iu volas, cae mi ancau estas disponebla se iu volas paroli al mi, au exerci esperanton con mimi, che mi estos disponebla cae felice, mi felice helpos vin, oni cium volans. Kiu volos tion. Tion estas giganta honoro fari tion. Yes, dum longa tempo Rodrigo parolas kaj rakontas al ni pri lia vivo, mi ankore dankas vin kaj vian tempon kaj vian rakonton karan, kaj ni finu kaj ni adiaŭ. Dankon, ĝis revido! Egon, estis mia plezuro kaj honoro, Alba. Dankon. Dankon.